מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ל"א עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות דף ל"א עמוד א'. אבער מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, תנא, יבש פסול, רבי יהודה מכשיר. א מחלוקת תנא קמא מיט רבי יהודה צו יבש איז כשר אדער ניין ס'איז פסול. האט מען געהאט דא א קלער פון וואס רעדט דא די ברייתא? רעדט מען פון א לולב? רעדט מען פון א אתרוג? אפשר הדסים מיט ערבות? די ברייתא זאגט נאר יבש, פסול, רבי יהודה מכשיר, פון וואס מען רעדט שטייט נישט. געקומען רבא, רבא האט אונז מסביר געווען, מען רעדט דא פון א לולב. די קלער איז איז אבער אויסגעטריקענטע לולב. אז איך האב א לולב וואס איז אינגאנצן אויסגעטריקענט, זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, ס'איז פסול, מען קען נישט נוצן אזא סארט לולב. רבי יהודה מכשיר, ניין מען קען עס יא נוצן. האט רבא מסביר געווען וואס איז די מחלוקת דא, אויף וואס קריגט מען זיך? האט רבא געזאגט אזוי, אין פסוק שטייט ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר כפות תמרים. די תורה זאגט אונז אז די אתרוג ער מוז זיין הדר, ער מוז זיין שיין. האט מען געהאט א קלער דא, דער הדר וואס שטייט ביים אתרוג, גייט דאס אריבער צום לולב אויכעט, ווייל ס'איז סמיכות איינס איז לעבן דעם צווייטן, איך האב א היקש אזוי ווי דער אתרוג מוז זיין הדר, מוז דער לולב אויכעט זיין הדר, אדער ניין, דער אתרוג ער מוז זיין הדר, דער לולב דארף נישט זיין הדר. און דאס איז געווען דא די מחלוקת. תנא קמא האט פארשטאנען יבש איז פסול, ווייל מען רעדט דא טאקע פון א לולב, און הגם ביי לולב שטייט נישט דאס ווארט הדר, אבער זיי שטייען צוזאמען, אתרוג מיט לולב, און אזוי ווי די אתרוג מוז זיין הדר, מוז די לולב אויכעט זיין הדר, און פאר דעם זאגט תנא קמא יבש איז פסול. מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין, דער דין פון הדר, דאס איז נאר פאר אן אתרוג. די לולב ער מוז נישט זיין הדר, דארטן שטייט נישט דאס ווארט הדר, וואלט געשטאנען אין פסוק פרי עץ הדר וכפות תמרים, וואלט איך פארשטאנען די דין פונעם אתרוג גייט אריבער צום לולב אויכעט. אבער יעצט אז ס'שטייט נישט, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די לולב, ער מוז נישט זיין הדר, די אתרוג מוז יא זיין הדר. און דאס איז דא פשט אין די ברייתא, יבש, די אויסגעטריקענטע לולב, תנא קמא זאגט פסול, איך לערן איינס פונעם צווייטן, רבי יהודה זאגט ניין ס'איז כשר, הדר איז נאר ביי אתרוג, אבער נישט ביי לולב. גייט רבא ווייטער און ער זאגט, אבל באתרוג, ביי אתרוג, דברי הכל הדר בעינן, האלט יעדער איינער מ'דארף האבן א שיינע אתרוג, די תורה זאגט אונז פרי עץ הדר, אוודאי די אתרוג מוז זיין א שיינע אתרוג. עד כאן, דאס זענען די ווערטער פון די ברייתא. און אויף דעם לאמיר יעצט אנהייבן ל"א עמוד א' די לעצטע זעקס שורות. פרעגט די גמרא אזוי, ובאתרוג מי בעי רבי יהודה הדר, איז דאס טאקע אמת אז ביי אתרוג האלט רבי יהודה מען דארף האבן א שיינע אתרוג, מען דארף האבן הדר? והתניא, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז דריי דינים. די ערשטע הלכה איז, ארבעת מינים שבלולב, די ד' מינים, כשם שאין פוחתין מהן, כך אין מוסיפין עליהן. אזוי ווי איך קען נישט ברענגען נאר דריי מינים, און ווען איך גיי שאקלן מוז איך נעמען ד' מינים, די זעלבע זאך זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט צולייגן, דו קענסט נישט קומען מיט ה' מינים, קענסט נישט קומען מיט פינף מינים. נאך א דין, לא מצא אתרוג, אז דו האסט נישט געטראפן קיין אתרוג, לא יביא לא פרוש, גיי מיר נישט ברענגען קיין קווינץ, ולא רימון, און גיי מיר נישט ברענגען קיין מילגרוים, ולא דבר אחר, נישט קיין צווייטע זאך. דאס הייסט איך מוז נעמען די actual, די אתרוג, די לולב, די הדסים, די ערבות, און גיי מיר נישט ברענגען קיין substitute. נאך א דין, כמושין כשרין. אויב די ד' מינים זענען כמוש, דאס הייסט ס'איז מער נישט אינגאנצן פריש, ס'איז נאכנישט אינגאנצן אויסגעטריקנט, ס'איז ערגעץ אינצווישן, זאגט די ברייתא דאס איז כשר. יבשין, אויב ס'איז אבער אויסגעטריקנט, אויף דעם זאלסטו וויסן פסולין דאס איז פסול. ורבי יהודה מכשיר, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, אף יבשין כשרין, אויסגעטריקנט דאס איז אויכעט okay. האבן דא א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה, איז אויסגעטריקענט okay צו נישט? איז די ברייתא ממשיך, ואמר רבי יהודה און קומט רבי יהודה און ער זאגט אזוי, איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז איך בין גערעכט, יבש איז okay, פארוואס? ווייל מעשה בבני כרכין שהיו מורישין את לולביהם לבני בניהם, ס'איז געווען דארטן שטעט וואס מ'האט נישט געקענט באקומען קיין לולבים, וואס זיי האבן געטון איז, דער וואס האט געהאט א לולב, ער האט געהאט א פרישע לולב דעם יאר, next יאר ווייסט ער זיין די פראבלעמען, געבט עס איבער פארן קינד, דאס הייסט מ'איז מוריש דעם לולב פון איין יאר אריבער צום צווייטן. אז איך האלט א לולב פון איין יאר צום צווייטן, איז דאס דאך אוודאי אויסגעטריקענטע לולב. און נאך אלס זעסטו זיי האבן געשאקלט לולב דערמיט. טענה'ט רבי יהודה זעסטו דאך פון דארטן אז מ'מעג נוצן א יבש. און דאס איז מיין ראיה אזוי זאגט רבי יהודה. אמרו להם, זאגן שוין תנא קמא צו רבי יהודה, משם ראיה, וואס פון יענע מעשה דאס איז א ראיה, איך מעג נוצן א אויסגעטריקענטע לולב? זאגט ער ניין ס'איז בכלל נישט קיין ראיה. אין שעת הדחק ראיה, דארטן רעדט זיך אין א מצב וואס מ'האט נישט געקענט באקומען קיין לולבים, אין יענע פלאץ דארטן וואקסט נישט קיין לולבים, ווי רש"י זאגט, שאין דרין על מקום פרדסין ואין דקלים מצויים שם, קיין לולבים קען מען נישט באקומען דארטן, דאס הייסט ס'איז א מצב פון שעת הדחק. און פאר דעם זאגט רבי זאגן תנא קמא צו רבי יהודה, אין א מצב פון שעת הדחק, יא דעמאלטס ביסט גערעכט האבן זיי גענוצט יבשים, נישט ווייל זיי האבן געהאלטן יבש קען מען יוצא זיין די מצוה, נאר זיי האבן גענוצט יבשים כדי צו געדענקן אז ס'דא א מצוה פון מצוות לולב. כדי צו מאכן א זכר פאר די מצוה, האבן זיי מוריש געווען די לולבים פון איינעם אריבער צום צווייטן, און יא ס'איז געווען אויסגעטריקנט, יא זיי האבן געשאקלט דערמיט, אבער נישט אויף יוצא צו זיין די מצוה, נאר זכר למצוה, דאס האבן זיי דא געטון, און גיין ברענגען א ראיה פון דארטן אז יבש איז כשר, זאגט תנא קמא צו רבי יהודה פון דארטן קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. איז די ברייתא זאגט די גמרא יעצט אזוי, קתני מיהת, למעשה האט מען געזען אין די ברייתא אז רבי יהודה אומר אף יבשים כשרים, רבי יהודה זאגט אונז זייער קלאר יבש איז okay, און אויף דעם פרעג איך דיך, מאי לאו אאתרוג, לכאורה ווען ער זאגט דא יבשין איז כשרים, גייט עס אויך אויפן אתרוג, איך קען נעמען א אתרוג וואס איז אויסגעטריקנט, ס'פעלט אין הדר, און נאכאלץ זאגט רבי יהודה אז ס'איז א כשר'ע אתרוג. און אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס קומסטו מיר רבא זאגן? ווען ס'קומט צו אתרוג דא האלט יעדער איינער, אפילו רבי יהודה איז מאכט מסכים אז מ'דארף האבן הדר מ'דארף עס האבן שיין, ווען דא זאגט אין די ברייתא יבשים קען איך נוצן, און לכאורה יבשים גייט אויכעט אויפן אתרוג, זעה איך דאך קלאר פון הדר האט ער נישט געהאלטן. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס זאגסטו מיר אז יעדער איינער האלט פון הדר ביי אתרוג, איך זעה דאך זייער קלאר אז ער האט נישט געהאלטן דערפון. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא. אלולב. רבי יהודה ווען ער זאגט אז יבשין איז כשר, רעדט ער נישט פון אתרוג. אוודאי אתרוג דארף ער אויך האבן דארטן האב איך האב איך הדר, איך מוז האבן א שיינע אתרוג. און פאר דעם אוודאי רעדט ער נישט פון אתרוג. פון וואס ער האט יא גערעדט איז פונעם לולב. ווי דער ריטב"א לייגט שוין צו, הדסים ערבות. אבער אויף דעם האט ער געזאגט אז יבש איז okay. אבער צו זאגן אז אתרוג איז okay ווען ס'איז יבש, אוודאי אויף דעם האט ער נישט גערעדט פון. זאגט די גמרא ווייטער, אמר מר. האט מען פריער דערמאנט אזוי, כשם שאין פוחתין מהן, כך אין מוסיפין עליהן. האסט מיר פריער געזאגט, די ברייתא האט אונז געזאגט, אז די ד' מינים שבלולב, אזוי ווי איך קען נישט נעמען ווייניגער, קען איך אויך נישט צולייגן. און אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? דו ביסט עובר אויף בל תוסיף. די תורה זאגט אונז ברענג ד' מינים, ברענג א אתרוג, ברענג א לולב, הדסים ערבות, מיט דעם וועסטו יוצא זיין די מצוה. איז מהיכי תיתי זאל איך קענען צולייגן? און אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש? וואס וואס לערנט מען אויס די ברייתא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מהו דתימא כ'וואלט קען מיינען, הואיל ואמר רבי יהודה לולב צריך אגוד, כ'וואלט קען מיינען, וויבאלד רבי יהודה האלט דאך אז לולב צריך אגוד, כדי יוצא צו זיין די מצוה מוז איך זיי בינדן צוזאמען, און פאר דעם וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, ואי מייתי מינא אחרינא, אויב גיי איך ברענגען נאך א מין און איך גיי עס נישט איינבינדן אין דעם, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן האי לחודיה קאי והאי לחודיה קאי, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן זיי האבן נישט קיין שייכות. די ג' מינים וואס איז דא איינגעבינדן, די לולב, די הדס מיט די ערבה, דאס איז טאקע א פראבלעם אז איך לייג דא נאך עפעס אריין, דעמאלס בין איך עובר בל תוסיף. אבער אויב האלט איך אין מיין האנט די בינטל, די לולב, די הדסים מיט די ערבות, אויך דעם אתרוג, און איך גיי ברענגען נאך א זאך, וואלט איך געמיינט אפשר איז עס נישט קיין שום פראבלעם פון בל תוסיף, עס איז נישט איינגעבינדן, און אויב אזוי וואלט איך געהאט די הצעה צו זאגן עס איז נישט קיין שום פראבלעם. קא משמע לן, אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, ס'איז אזוי ווי די אתרוג. אזוי ווי די אתרוג איז נישט קיין חלק פון די בינטל, אבער דאך איז ער א חלק פון די ד' מינים, אזוי זאלסטו וויסן, אז דו גייסט דא ברענגען נאך א זאך, כאטשיג ס'איז נישט איינגעבינדן, ווערט דאס א חלק פון דעם גאנצן פעקל, האסטו יעצט גענומען פינף, ביסטו עובר בל תוסיף. און פאר דעם זאגט מען די משנה, זאגט מען די ברייתא, ארבעת מינים שבלולב, כשם שאין פוחתין מהן, אזוי ווי איך קען נישט קיין איינס אוועק נעמען, כך אין מוסיפין עליהן, אזוי קען איך אויך נישט צולייגן. אמר מר האט מען פריער געלערנט אזוי, לא מצא אתרוג אז דו האסט נישט געטראפן קיין אתרוג, מען קען נישט באקומען קיין אתרוגים, לא יביא לא רימון ולא פריש ולא דבר אחר, גיי נישט ברענגען עפעס א צווייטע זאך, אדער האסטו די ריכטיגע ד' מינים, אבער אנדערע זאכן גייען מיר נישט ברענגען. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? דו קומסט מיר זאגן א מורא'דיגע זאך, וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? די תורה זאגט דיר וואס איך האב צו נעמען, אתרוג, לולב, הדסים, ערבות. פארוואס זאל איך קענען נעמען עפעס א צווייטע זאך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, ליתי גייסט יא ברענגען, כי היכי שלא תשתכח תורת אתרוג, כדי מ'זאל נישט פארגעסן תורת אתרוג. דו עס קומט א סברה זאגן, איך ווייס די תורה זאגט מיר איך דארף ברענגען א אתרוג, אבער איך האב נישט קיין אתרוג די יאר. ווייסט וואס, לאמיר ברענגען א לעמאן, לאמיר ברענגען די קווינס, לאמיר ברענגען א רימון, לאמיר ברענגען א זאך פשוט וואס מ'וועט געדענקען די מצוה. ווען מ'וועט האבן אוודאי וועט מען ברענגען א אנדערע, וועט מען ברענגען די ריכטיגע, אבער פאר יעצט לאמיר אפשר יוצא זיין די מצוה אזוי. קא משמע לן אויף דעם זאגט איך ניין, זימנין דנפיק חורבה מיניה, דאתי למיסרך, ס'קען ארויסקומען א חורבן דערפון. קינדער וועלן זען, מענטשן וועלן זען, אה דו נוצט עפעס א צווייטע זאך, וועט מען זאגן, דאס איז וואס די תורה פארלאנגט. דאס איז טאקע די נייע פרוכט און מיט די יארן וועט דאס ווערן די נארמאל, און שפעטער קיינער וועט נישט כאפן אז דו מאכסט עס נאר ווייל עס איז נישט דא די עכטיגע פרוכט, מען וועט מיינען דאס איז די ריכטיגע פרוכט. און פאר דעם זאגט מען די ברייתא, לא מצא אתרוג, אז דו האסט נישט קיין אתרוג, לא יביא לא פרוש ולא רימון ולא דבר אחר, גיי אים נישט ברענגען קיין צווייטע זאך, אדער האסטו די ריכטיגע אדער נישט, אבער גיין ברענגען א צווייטע זאך עט נאר מאכן א חורבן. זאגט די גמרא ווייטער, אונז שטייען מיר ווייטער אויפן זעלבן מצב ווי מען האט פריער אנגעהויבן, ווי רבא האט מסביר געווען, ווען ס'קומט צו אתרוג, לכולי עלמא דארף איך האבן הדר, איך דארף האבן א שיינע אתרוג, תורה זאגט אונז, פרי עץ הדר, ווען ס'קומט צו לולב, הדסים ערבות, דארט האב איך שוין א קלער, זאג איך אן אסמכתא, זאג איך די היקש צווישן אתרוג צו די אנדערע זאכן, אדער ניין, נאר אתרוג דארף האבן. אבער אתרוג, יא, לכולי עלמא יעדער איינער האלט איך דארף האבן דארטן הדר. און אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? קוק איך האב דא א ברייתא, תא שמע, אתרוג הישן, איך האב אן אלטן אתרוג, א אויסגעטריקענטן אתרוג, זאגט תנא קמא פסול דאס איז א פסול'ע אתרוג, ורבי יהודה מכשיר, און רבי יהודה זאגט ניין דאס איז א כשר'ן אתרוג, א אלט א אלטע אויסגעטריקענטע אתרוג, זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן דאס איז כשר. פרעג איך דיר, ווי קען זיין אז רבי יהודה זאל זאגן די אתרוג, און ער זאגט קלאר מען רעדט פון א אתרוג, און ער זאגט קלאר ס'איז אלט, ס'איז אויסגעטריקנט, קלאר זאגט ער דאס אז ס'איז כשר, ווי קען זיין רבי יהודה זאל האלטן אזא אתרוג זאל זיין כשר? און די איינציגסטע וועג וואס מען קען עס מסביר זיין, איז נאר ווייל ער האלט אז די אתרוג דארף נישט זיין הדר, ס'מוז נישט זיין הדר, ס'מוז נישט זיין שיין, פארדעם קענסטו נוצן אזא אתרוג. און אויב אזוי זאגט די גמרא תיובתא דרבא תיובתא, וואס רבא האט מיר פריער געוואלט זאגן, אבל באתרוג דברי הכל הדר בעינן, דאס איז אפגעפרעגט, ווייל דא זעה איך זייער קלאר אז רבי יהודה איז מכשיר דעם אלטן אתרוג, און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא דרבא תיובתא, וואס רבא האט מיר פריער געזאגט, אז א אתרוג האלט יעדער איינער מען דארף האבן הדר, בין איך דיר מחדש יעצט זאלסטו וויסן, רבי יהודה האלט ניין, מען דארף נישט האבן הדר. די אתרוג מוז נישט זיין הדר. און פון דעם קומט אויס יעצט, וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט רבא, דאס איז אפגעפרעגט. און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא דרבא תיובתא. יעצט לאמיר דאס אריינלייגן אין brackets א מינוט. לאמיר צוריק גיין צו ל"א עמוד א'. וואס מען האט פריער געלערנט, די גאנצע שאלה, האב איך א היקש פון אתרוג אריבער צו לולב, צו די אנדערע זאכן, האבן געזאגט דאס איז א מחלוקת תנא קמא מיט רבי יהודה. ווי מ'איז יעצט מסביר, לפי שיטת רבי יהודה, איז בכלל נישט דא קיין הדר ביי אתרוג אליינס אויך נישט. איז אוודאי די גאנצע היקש צו גיין לערנען פון דארטן אריבער צו די אנדערע זאכן איז אויך נישט דא. אבער אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, לולב הגזול והיבש איז פסול, האבן מיר געזאגט וואס איז די פסול דארטן? הדר. וועלכע הדר? אונז האבן דאך נישט קיין הדר ביי אן אתרוג אויך נישט. און יעצט איז זייער גוט פארשטענדליך וואס רש"י האט געזאגט, ניין מ'לערנט עס נישט פון דארטן, מ'לערנט עס ארויס ווייל זה קלי ואנוהו. וויבאלד די תורה זאגט אונז ווען איך מאך א מצוה דארף איך עס מאכן שיין, אין דעם האב איך יעצט א עקסטערע דין, אבער נישט א דין אין דעם לולב אליינס, נישט א דין אין דעם אתרוג אליינס. קען זיין דאס איז פשט, און פאר דעם טאקע כאפט אן רש"י דארטן, זה קלי ואנוהו, און רש"י זאגט נישט, טאקע אזוי ווי תוס' האט געוואלט זאגן, אז מען רעדט דא פון הדר. okay, דאס איז נאר אין brackets, לכאורה דאס איז די ריכטיגע פשט דארטן. על כל פנים זאגט די גמרא ווייטער, דו קומסט מיר יעצט זאגן, רבא דו ביסט אפגעפרעגט, רבי יהודה האלט נישט פון הדר ביי אתרוג, און אויף דעם פרעגט די גמרא, ולא בעי הדר, איז דאס טאקע אמת, ביי אתרוג דארף איך נישט האבן הדר? זאגסט מיר א שטארקע statement, רבי יהודה האלט נישט אז מען דארף האבן הדר ביי אתרוג, איז דאס טאקע אמת רבי יהודה האלט אזוי? פרעג איך דיר אזוי, והא אנן תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, הירוק ככרסי, איך האב אן אתרוג וואס איז אינגאנצן גרין, ער גייט נישט ווערן געל, דער אתרוג איז ממש א גרינע אתרוג. ר' מאיר מכשיר ורבי יהודה פוסל, זאגט רבי יהודה דאס איז א פסול'ע אתרוג. איין מינוט, פארוואס זאל ער האלטן דאס א פסול'ע אתרוג? לאו משום דבעי הדר, לכאורה ווייל דער אתרוג מוז זיין הדר. און פאר דעם זאגט רבי יהודה אז ס'איז פסול. זע איך דאך פון דא אז רבי יהודה האט יא געהאלטן ביי אתרוג דארף זיין הדר. וואס קומסטו מיר יעצט זאגן? תיובתא דרבא תיובתא, רבי יהודה האלט נישט פון הדר ביי אתרוג. דא פסל'ט ער א גרינע אתרוג, און לכאו' די סיבה איז אלס הדר. זע איך דאך רבי יהודה האט יא געהאלטן דערפון. אינטערעסאנט צו באמערקן תוס' זאגט, די ירק וואס מען רעדט דא איז נישט ממש גרין ווי אונז האבן יעצט געזען, נאר עס מיינט אזא אזא הימל בלויע גרין, אזוי א בלוי, אזוי מען נוצט פאר ציצית, תכלת, דאס איז די קאליר וואס מען נוצט דא, דאס איז שמועס וואס תוס' האט. איז על כל פנים פרעגט די גמרא, פון דא וואס איך זע אז רבי יהודה האלט אז א גרינע טויגט נישט, פארוואס? לכאורה ווייל ער האלט פון הדר, און אויב אזוי וואס זאגסטו מיר ער האלט נישט, איך זע דאך ער האלט יא פון הדר. ענטפערט די גמרא לא, משום דלא גמר פירי. גארנישט צו טון מיט הדר. לעולם רבי יהודה האלט נישט פון הדר. אה דו ווייסט פארוואס ירק טויגט נישט? ווייל ס'איז נישט אינגאנצן גרייט. די טעם פון דעם איז נאכנישט דא. דאס איז נישט קיין ריכטיגע אתרוג. אתרוג מוז ערשט זיין א גרייטע אתרוג, און דעמאלטס קען איך קלערן יא די הדר נישט די הדר רבי יהודה וועט נישט האלטן פון הדר. אבער א זאך וואס נישט גרייט דאס קען איך אוודאי נישט נוצן. און דאס איז די סיבה פארוואס רבי יהודה האט עס גע'פסל'ט. פרעגט די גמרא ווייטער, תא שמע לאמיר דיר ברענגען א צווייטע משנה, שיעור אתרוג הקטן, וואס איז די שיעור פון א קלענסטע אתרוג, האב איך דא א מחלוקת, ר' מאיר אומר כאגוז, ר' מאיר זאגט די שיעור איז אזוי ווי א ניסל, קליין, דאס איז מיין שיעור פון א אתרוג, רבי יהודה אומר כביצה, רבי יהודה זאגט ניין עס דארף זיין גרעסער, אזוי ווי א איי. איז דא דארף נישט רעדן דווקא א גרינע, קען זיין א געלע אויך. און לכאורה פארוואס זאגט רבי יהודה איך דארף האבן א גרעסערע אתרוג? לאו משום דבעי הדר, לכאורה ווייל ער האלט פון הדר, פארדעם זאגט ער נעם א שיינע נארמאלע סייז, די ניסל דאס איז צו קליין, א גרויסע אזוי ווי איי דאס איז די הדר, זעה איך דאך אז ער האלט יא פון הדר. ענטפערט די גמרא לא, משום דלא גמר פירי. ווייטער, אז איך האב אזא קליינע אתרוג, אזוי ווי א ניסל, דאס איז נאכנישט גרייט, ס'איז לא גמר פירי. אז ס'איז לא גמר פירי, ווייטער האסט נישט קיין אתרוג דא. ס'פעלט נישט קיין פראבלעם הדר, הדר האלט איך נישט דערפון, אבער ס'מוז זיין גרייט. די די געוואקס פון דעם איז נאכנישט גרייט, ס'דארף זיין גרעסער. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, מאך זיכער אז ס'איז די שיעור פון א איי. זאגט די גמרא ווייטער תא שמע, לאמיר דיר ברענגען נאך א משנה. וואס איז די שיעור פון א אתרוג, ובגדול, אז דו ווילסט גיין גאר גרויס, זאגט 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 ער אזוי, כדי שיאחוז שיאחוז שניים בידו אחת דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, די שיעור פון א אתרוג מוז זיין, איך קען נישט האבן, איך מוז קענען האלטן צוויי אין איין האנט. דאס איז זיין שיעור וואס דאס זאגט רבי יהודה. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט ניין. די גרויסקייט פון א אתרוג, ווי גרויס איך קען גיין, אפילו אחד בשתי ידיו, קענסט האבן א ריזיגע אתרוג, ווילסט עס האלטן אין צוויי הענט, געזונטהייט, קענסט נוצן אזא סארט אתרוג. אויף דעם קלערט די גמרא ווייטער, מאי טעמא, פארוואס האלט רבי יהודה אז איך מוז האבן אתרוג, וואס איך זאל קענען נעמען צוויי פון זיי אין איין האנט, לאו משום דבעי הדר, לכאורה ווייטער ווייל ער האט געהאלטן פון הדר, ממילא זאגט ער נעמסט צו גרויס דאס איז נישט קיין הדר, דו ווילסט וויסן וואס איז די ריכטיגע סייז, מאך זיכער דו קענסט נעמען צוויי אין איין האנט. זעה איך דאך אז רבי יהודה האט יא געהאלטן פון הדר. ענטפערט די גמרא לא, כיוון דאמר רבה, אתרוג בשמאל ולולב בימין, די אתרוג דארף איך האלטן אין די לינקע האנט, די לולב וואס האט דריי מצוות אין זיך, די לולב, די הדסים מיט ערבות, ער גייט אריין אין די רעכטע האנט. קומט דאך אויס, זימנין דמיחלפא ליה, אמאל קען זיין די מענטש הייבט עס אויף פארקערט, דעם לולב לייגט אריין די רעכטע האנט, ער לייגט אריין די לינקע האנט, און די אתרוג אין די רעכטע האנט. ואתי לאפוכינהו, יעצט דארף עס גיין אויסדרייען. ואתי לאפסולי, עט עס אראפפאלן, ס'וועט באקומען א לעכל, און פאר דעם זאגט רבי יהודה, כדי צו מאכן זיכער אז דו קומסט נישט מיט א ריזיגן אתרוג, מאך זיכער אז דו קענסט נעמען צוויי אתרוגים אין איין האנט, איז אזוי אפילו האסט עס בטעות פאלש אויפגעהויבן, האסט נאך אלץ פלאץ אין דיין האנט ווייל דו האסט דאך למעשה נאר איין אתרוג, האסט נאך אלץ פלאץ צו גיין ארום טוישן. אז דו קומסט מיט אזא ריזיגן אתרוג, זאגט רבי יהודה דו קענסט גארנישט טון יעצט, ביידע זענען פארנומען, דו מאכסט דא א טעות, עפעס וועט אראפפאלן, ס'וועט כאפן א לאך. סאו די סיבה פארוואס ער זאגט די סייז זאל זיין כאילו איך קען נעמען צוויי אין איין האנט, האט גארנישט צו טון מיט הדר, לעולם פון הדר האלט ער נישט. די סיבה פארוואס ער וויל דאס האבן איז פשוט עס זאל נישט געשען קיין תקלה דערפון. פרעגט די גמרא ווייסטו וואס? איך בין מסכים. רבי יהודה האלט נישט פון הדר, א אתרוג מוז נישט זיין הדר. פרעגט די גמרא okay, אבער למעשה די פסוק, ואלא לרבי יהודה, הא כתיב הדר, למעשה די תורה זאגט אונז דאך פרי עץ הדר, ווי קענסטו מיר קומען זאגן רבי יהודה האלט נישט פון הדר, ווען די תורה שרייבט מיר זייער קלאר פרי עץ הדר, לכאורה די אתרוג מוז זיין א הדר. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, ההוא הדר באילנו משנה לשנה. די תורה זאגט נישט ווי אזוי ס'דארף אויסזען, די תורה באשרייבט נאר וואס מיינט די פרי עץ. וואס איז פרי עץ? הדר באילנו משנה לשנה, וואס איז די פרוכט וואס איך קען לאזן אויפן בוים, ס'וועט נאר וואקסן און ווערן גרעסער און גרעסער. נעמסט א עפל, די עפל וואקסט אויפן בוים, מיט די צייט פאלט ער אראפ, דאס הייסט, אין די זעלבע season קען ער נישט בלייבן און פאר next יאר זאל די עפל ווייטער וואקסן, ער פאלט אראפ. די אתרוג איז א זאך וואס איז הדר משנה לשנה, און דאס וואס די תורה באשרייבט דא, פרי עץ הדר, נישט הדר אלס שיינקייט, שיין מוז ער נישט זיין דאס טענה'ט רבי יהודה, הדר איז א description וועלכע סארט פון וואס איך רעד. ענדיגט די גמרא צו, געשטאנען אין די משנה, של אשירה ושל עיר הנידחת, האבן געזאגט אזא לולב קען איך נישט גיין נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, של אשירה פסול, דו זאגסט מיר א לולב וואס מען האט אים גענוצט פאר עבודה זרה דאס איז פסול. עיר הנידחת, די גאנצע שטאט דארף מען פארברענען, דאס איז אויך פסול, אשירה איז פסול. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? והאמר רבא, רבא האט דאך געזאגט, לולב של עבודה זרה, אז איך האב א לולב פון עבודה זרה, און רש"י געבט אונז צוויי משלים, אדער כ'האב גענוצט דעם לולב צו גיין למשל אויסקערן פאר עבודה זרה, דאס הייסט צו שענער מאכן צו בעסער מאכן דעם עבודה זרה, אדער ניין מיט דעם לולב אליינס האב איך געדינט עבודה זרה, כ'האב עס געווארפן אריין צום עבודה זרה, דאס הייסט ער איז א חלק פון דעם שימוש, זאגט מיר רבא זאלסטו וויסן לא יטול. וואס פאר עקל, דו נוצט עבודה זרה, ווילסט יעצט גיין מאכן א מצוה דערמיט, דאס קענסטו נישט טון, אבער ואם נטל, כשר. אויב האסטו עס אבער יא גענוצט, איז דאס כשר. כאטשיג וואס בעצם ס'איז איסור הנאה אויף דעם, אבער זאלסטו וויסן מצוות לאו ליהנות ניתנו, און אויב אזוי דו האסט שוין יא גענומען, ביסטו יוצא די מצוה. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס זאגסטו מיר דא של אשירה איז פסול? לכאורה מיר האבן געלערנט, איך מעג עס נוצן אויב איך האב עס שוין גענוצט דעמאלטס ואם נטל איז כשר. ענטפערט די גמרא ניין, הכא באשירה דמשה עסקינן. דא רעדט מען פון אשירה דמשה, מיינט נישט פון משה, מיינט אזוי ווי ביי משה'ס צייטן, אידן קומען אריין קיין ארץ ישראל, האט משה רבינו געזאגט, די אלע עבודות זרות וואס ענק גייען דא זען, עס גייט דאך ווערן דיינס, דו גייסט עס קונה זיין, איז מאך זיכער אלעס וועט ווערן פארניכטעט, אלעס וועט ווערן פארברענט. און אויף אזא זאך זאגט אונזערע משנה, אז דו האסט דא אן אשירה, דו האסט א זאך וואס מען האט געדינט, און ס'באלאנגט צו א איד, אזוי ווי ביי משה האט עס געבאלאנגט צו א איד, דא באלאנגט עס צו א איד, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס איז אסור, און אזא זאך קען איך נישט נוצן פאר מיין לולב, דכתותי מיכתת שיעוריה, ווייל אזא זאך דארף איך פטור ווערן דערפון, און ס'איז בכלל נישט דא קיין שיעור אין דעם, ווי מ'האט געלערנט אין די משנה, ס'מוז זיין דריי טפחים פיר טפחים וועט מען באלד שמועסן פון דעם, איז אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דאס האט פארלוירן דעם שיעור וויבאלד איך דארף פטור ווערן דערפון, פארוואס ווייל ס'באלאנגט צו א איד, אז ס'באלאנגט צום איד קען עס נישט גיין מפקיר זיין, קען עס נישט מבטל זיין, די איינציגע זאך וואס ער קען יא טון דערמיט איז פטור ווערן דערפון, אויב אזוי א זאך וואס האט נישט קיין שיעור קען איך נישט נוצן. מה שאין כן וואס רבא האט געזאגט, מ'קען עס אויב האסט עס גענוצט איז דאס כשר, רעדט זיך אז ס'באלאנגט צום גוי, ער האט עס מבטל געווען. אויב דאס איז זיינס, ער האט עס מבטל געווען, יעצט קענסטו עס גיין אויב האסט עס גענוצט איז דאס okay, לכתחילה נוצן פאסט נישט, ס'איז מיאוס, אויב האסט עס גענוצט דעמאלטס איז עס כשר. לכאו' מ'רעדט דא פונעם גוי, מוז דאך זיין מ'רעדט פונעם צווייטן טאג. זאגט גמרא דייקא נמי, איך וועל דיר אויך געבן א דיוק, איך וועל דיר ווייזן פאר ווי איך קום אן צו דיר אז מ'רעדט טאקע פון אזא סארט זאך וואס מ'דארף פארברענען. זאגט גמרא דקתני דומיא דעיר הנידחת, וויבאלד ס'שטייט צוזאמען מיט עיר הנידחת, אזוי ווי די עיר הנידחת דארף איך פטור ווערן דערפון דארף איך עס פארברענען, איז אויך של אשירה איז אויך אזא סארט פאל, איך מוז פטור ווערן דערפון. ווי קען עס זיין? ס'באלאנגט צום איד. אז ס'באלאנגט צום איד קען עס נישט מבטל זיין. אויף אזא זאך גיין נוצן פאר דיין מצוה, דאס איז טאקע פסול. אז ס'איז די גוי'ס, ער האט עס מבטל געווען, אה, אויב האסט עס גענוצט דעמאלטס איז עס כשר, שמע מינה, און דאס איז טאקע פארענטפערט פארוואס נישט קיין סתירה צווישן די צוויי הלכות.